Болгуо тимир курдук өр уһаарыллыбыт боотур бото болдьоҕум туолан, босхо сыппыт бодоҥ бэйэм буулаҕатыйан-дуулаҕатыйан, буорбун-сыыспын тэбэнэн, бэйэ бодобун тардынан быластаах батаспын өрө уунан мыраан үрдүгэр турбутум муҥурдаммат модун санаалаах. Бардам байҕал балысхан бааллара балаҕаммын урусхаллаары барчалаан кэлбит бүтэһик күннэригэр быстар туһунан быстах да санаа суоҕа батаспар баспын эркин курдук эрэнэрим. Саха сиринээҕи Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей былыргы таас үйэтин кэпсиир саалатыгар сэдэх экспонат дьон көрүүтүгэр харалла сытар. Бу 1958 сыллаахха Дьокуускай куорат таһынааҕы Хаҥалас бөһүөлэгиттэн тутуу бара турар кэмигэр соһуччу көстүбүт сэдэх булумньу. Историческай наука доктора Анатолий Игнатьевич Гоголев быһаарыытынан бу орто таас үйэтин кэминээҕи, ол эбэтэр биһиги эрабыт 3000 сыл анараа өттүгэр олорон ааспыт киһи кырамтата буолар. Манна өссө кэмиттэн ураты киһи кэрэхсии көрөрө кини туттар сэбэ-сэбиргэлэ. Бу быһах тайах уҥуоҕуттан оҥоһуллубут. Муос икки кырыытын бэрт сатабыллаахтык хаспыттар уонна чокуур таас кырамталарынан сытыы буоларын туһугар уҥуох икки кырыытыгар кыбытаспыттар. Ол кэнниттэн күн бүгүн быһа холоон 5000 сыл кэриҥэ ааспыт да, кылаана кыларыйан көрө илигэ киһини сөхтөрөр. Киһи аймах өссө түҥ былыргы кэмнэртэн ыла биилээх сэп суолтатын, туттуллуутун быһааран баһылаан барбыт. Ол эрэн бу биилээх сэп-сэбиргэл саха омугар муҥутаан сайдыбыт кэмэ кыргыс үйэтэ буолар. Төһөнөн элбэҕи билэҕин да соччонон билбэтиҥ элбээн иһэр диэн бэргэн этии кэриэтэ Биһиги саҥаттан саҥа биэриигэ киирэн истэхпит ахсын, түҥ былыргы өбүгэлэрбит таайтарыылаах, умнуллубут олохторун остуоруйатын туһунан ыйытыы улам элбээтэр элбээн иһэр. Ол хата, төттөрүтүн, биһиги билэ-көрө сатыыр баҕабытын ордук күөртүүргэ дылы. 2010 сыл ыам ыйын алта күнүгэр Кыым хаһыакка Батыйа кыргыс тэрилэ буолбатах диэн археолог Баһылай Попов ыстатыйа тахсыбыта. Батыйа Яков Линдинау саҕаттан Батыйаны нууччалар пальма диэн ааттыыллар. Бу тыл батас диэн тылга ыйа диэн аччатар сыһыары сыстан үөскэтиллибит тыл диэн чинчийээччилэр бары да сөпсөһөллөр. Тэҥнииргэ маннык тыллары биэриэххэ сөп. Ыйа, ийэ, үйэ, уйа диэн сыһыарыы көмөтүнэн быһыйа, үрүйэ диэн тыллар үөскээбиттэр. Гуманитарнай чинчийэр институт лаборана Владимир Попов быһаарыыта. Батас уонна батыйа икки ардыларыгар туох ураты баарый? Үгүс дьон холобур бутуйаллар дьэ. Эһи ол туһунан да суруйан тураҕыт. Оттон биирдэ үчүгэйдик таба көрдөхтөрүнэ өйдүөхтөрө сөп. Василий Васильевич Попов, орто үйэлэри чинчийэр үөрэтэр археолог, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха сиринээҕи Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей этнографияҕа уонна археологияҕа отделын сэбиэдиссэйэ. Маны туох даҕаны оччо уустуга суох. Холобура бу мин тутан турабын бииригэр батас биирдэрэ биирдэрэ батыйа. Ону бу көрөргө курдук быһыылара таһаалара уонна кээмэйдэрэ тус-туһунан. Ону куруук бэлиэтиирим курдук этэрим курдук хас биирдии эр киһи көмүүтүгэр булгуччу кэриэтэ хайаата даҕаны ох саа баар буолар уонна бу батыйа баар буолар. Батыйа бу биилээх өттө 35 сантиметр буолар. Бу маска киирэр бу тимирэ бэйэтэ уончака сантиметр буолар. Онуттан маһан тутааҕа буллара тутааҕа метр метр аҥаарыйан буолар. Батыйа сэрии сэбэ буолбатаҕын тур маны мин куруук бэлиэтиибин хаһыакка суруйа сылдьыбытым аны биһи боотурдабыт боотур таҥаһын таҥыннылар даҕаны маны дьэ батыйаны тутан далбаатыы сылдьар буолаллар аны көрөгө сүрдээх кыбыстыылаах ону этэллэр ото тутталлара буолбат да дииллэр ото ыксаабыт киһи оннооҕор быһаҕынан тутталлар үгэнэн тутталлар бу күннээҕи туттар тэрилим Онно бу кырдьык даҕаны сүрдээх элбэх туттарга ньымалаах от тохсоллор манан мас да кэрдэллэр, талаҕы да кэрдэллэр, муус да көйүөххэ сөп. Ити ити өттүнэ кини биллэн турар туох табыгастаах туттар сөп. Тааттаҕа 60 кыраадыстаах тымныы сатыылаан турарын төһө даҕаны истэ-билэ сырыттарбыт айаҥҥа туруннубут. Соруммут сирбитигэр улам чугаһаан истэхпит ахсын, олоҥхоҕо кэпсэнэр суоһар тымныы түспүтэ биллэн, массыынабыт түннүктэрэ кырыанан бүрүллэн бардылар. Биһиги бу дойдуга сыалбыт-сорукпут сүрүннээн музейдар сэдэх экспонаттарын кытары билсиһии, уонна тимир уустарыгар былыргы сэрии сэптэрин сөргүттэрэн көрөр баҕа санаалаахпыт. Ол эрэн инникини ким тымтыктанан көрбүтэ баарай? Онон Тааттатааҕы сырыыбытын аан бастаан суоһар тымныыга сойбот ыгаһалаах уустартан саҕалаатыбыт. Сарсыарда кэлбиппит уус кыһата күүдэпчилэнэн уоту түһэрааппыт. Сарыал Константинович Билюкин норуоттар иккардыларынааҕы «Клинок уонна Арсенал» тимир уустарын быыстапкатын хас да төгүллээх кыайыылааҕа, норуот маастара, саха тимири уһаарар үгэһин сөргүтээччи. Аныгы үйэ былыргы уустартан уратылаһар бары саҥа ньыматын Сарыал күн бүгүн үлэтигэр үгүстүк туһанар. Батыйа биилээх сэп буолан быһах оҥоһуутун кэриэтэ тимири баллырдааһынтан, эллээһинтэн, хатарыыттан, ыраастааһынтан уонна киэргэтииттэн турар. Ол эрэн Батыйа улахан улахан курдук күүдэпчилэнэ умайар кыһыл күүстээх уотун, уһун сыралаах тулууру эрэйэр эндирдээх үлэ. Былыр биллэрин курдук ууска балтаһыт диэн баар буолар. Оттон билигин бу үлэни тимир эллиир анал станок солбуйар. Станок баттыыр күүһэ бүтүн туоннаҕа тиийэн сөп эрээри, маны уус бэйэтэ көрөн баттааһыны күүһүрдүөн да мөлтөтүөн да сөп. Онон уус бу станокка бастаан оҥоһугун моһуонун баллырдаан таһаарар. Биһиги батыйабытын торсионнай ыстаал диэн материалтан оҥоробут. Торсионнай ыстаал бары техникаҕа киэҥник туһаныллар тимир ураты көрүҥэ. Кини ордук бөҕө, имигэс, араас күүстээх охсууларга дэбигис бэриммэт, тостубат буолан, бары сиринэн сылдьар техникаҕа подвеска диэн анал чаас быһыытынан биллэр. Төһө да аныгы олох албастара баарын үрдүнэн, хары күүһүнэн, илии-минэн охсуу былыргыттан быйылгыга тиийэ хаалбат. Манна уус бэйэтин буочара, бары сатабыла уратыта көстөр. Чочу көмөтүнэн тимири ыраастаан быһыытын бүтэһиктээхтик таһаараллар. Ол эрэн, манан чочу үлэтэ бүтэн хаалбат. Хатарыы тимири уһаныыга чыпчаал буолар. Биһиги батыйабытын трансформаторнай арыыга хатардыбыт. Олох кытара сылдьар тимири эмискэ уган кэбистэххэ, тимир хайа ыстаныан сөп. Ол иһин арыыга бүтүннүү уган кэбиспэккэ сыыйа угуллар. Батыйаны хатарыы син быһах кэриэтэ, биилээх өттүн биитин тутарыгар, тууратын төрдүн дэбиги сөҕүллүбэтигэр анаан уонна өнчөх өттүн быһыытын туттун диэн арыы кытаанах буоларын курдук хатараллар. Хас биирдии батыйа анал бэлиэлээх буолар. Бу бэлиэ тугу кэпсиирин наука үлэһиттэрэ чопчу быһаара иликтэр. Оттон биһиги оҥоһукпутугар Хадаайытааҕы музей батыйатыгар баар оһуору түһэрэргэ сүбэлэстибит. Төнүннэрии олус хаппыт тимир кэнэҕэс тостугуна суох буоларын хааччыйар. Көрөргүт курдук барыта арай хара холооһуннан курдук. Онтон өйдөөн көрдөххө, бу уотунан сиэппит сирбит сыыйа сылыйан күөх дьүһүннэннэ. Ити аата тимир төннөн эрэр бэлиэтэ буолар. Бу икки күннээх күүстээх үлэ түмүгэ. Оттон былыргы өттүгэр булт да сэрии да сэптэрин хайдах оҥороллор этэй? Тааттаҕа кэлэн баран саха былыргытын билээччи Мандар Ууһу быһа ааспатыбыт. Түҥ былыргы сэрии сэбин музейдар көҥүллэринэн уларсан киниэхэ илдьэн көрдөрдүбүт. Дьэ, кыргыс тэрилин оҥоһуга оҥорууга хаамай бу уус бастыҥа, уус кырдьаҕаһа, уус саамай били билиҥҥинэн этэҕэ уопуттааҕа ол эрэ оҥорор эбит. Борис Федорович Неустроев, Мандарус, Духовность Академиятын академига, Саха Республикатын Общественнай палататын чилиэнэ, Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай премия лауреата, норуот маастара, саха былыргытын билээччи. Онтон эдэр өттүгэр буоллаҕына, үксүн бу булт тэрилин оҥоттороллор эбит. Ити эмиэ бэйэтэ били туохха билиҥҥинэн араанга курдук уус холобур бу сүдүтүн быһаарар эбит. Уонна хаамай уус сүдү уустар буоллаҕына ойуун кыаһаанын ойуун туттар тэрилин ону тэрийэллэр эбит. Кыргыс тэриллэрэ диэн уонна булт тэриллэрэ диэн былыр уустар арааран оҥороллор эбит. Булт тэрилэ бастакытынан адьас тимирин хаачыстыбатынан арыычча мөлтөх буолар эбит. Эпти. Кинини буоллаҕына бу атыыр тимиртэн игин, тас кэтэх тимиртэн игин оҥороллор эбит эпти. Онтон кыргыс тэрилигэр туттуллар. Кыргыс тэрилэ буолар тимири буоллаҕына бу анаан-минээн бу сүрэх тимиртэн эбэтэр тыһы тимиртэн оҥороллор. Ити болгуону эллээһиҥҥэ ити барыта сокуоннаах эбит. Былыр уустар булт тэрилин наһаа элбэҕи оҥороллор. Иннигинэн онно барытыгар бастыҥ хаачыстыбалаах тимир көстүбэт хайдах даҕаны. Ол иһин дьэ тимирдэрин харыһыйаннар ортоһуор оҕус бу кытаанаҕы ылынар тимирдэринэн оҥороллор. Ол иһин кыргыз булт тэриллэрэ үксүгэр өҕүллүмтүйэ даҕаны, сынтарыйымтыйа даҕаны иһин буолаллар эбит хаһан даҕаны. Аны кыргыз тэрилин туох даҕаны аһары кичэйэн, үрдээх кэрэ дьүһүннээн ботолоон уонна үчүгэй тимиртэн оҥоһуллубута биллэр гына оҥороллор. Үрдээҕин килэпэчитэллэр, үрдээҕин күндээрдэллэр, дэлби ыраастыыллар эбит. Батыйа бэйэтин кэмигэр олох бары кыһалҕаларыгар олус киэҥник туттулла сылдьыбыт дэгиттэр тэрил. Батыйа биир ураты көрүҥэ хотокоон. Хотокоону сорох хотугу сахалар хотонох диэн ааттыылларын Федор Федорович Васильев үлэтигэр бэлиэтиир. Маны таһынан хотокоон эбэтэр хотонох эбэҥкилэр тылларыгар кото диэн буолар. Ол эрэн бу тыл фонетиката өссө Япония самурайдарын сэриитин сэбигэр катанаҕа тириэрдэр. Хотокоон уонна кото эрдэ этэн аһарбыппыт курдук батыйа көрүҥэ буолаллар. Оттон катана сэриигэ аналлаах Япония самурайын саабылата. Хотокоон уонна кото катананы кытта төһө да быһыыларынан-таһааларынан уратылаах буолбуттарын иннигэр бу үс тыл ааттарын олоҕо туох да мэлдьэҕэ суох биир төрүттээх буолан тахсара хайдах да алҕас түбэһии буолан сатаммат. Ыксал тирээтэҕинэ, киһи илиитигэр туппута барыта сэрии сэбэ буолуон сөп дииллэр анал идэлээхтэр. Онон Батыйа кыргыс кэмин саҕана сэриигэ кыттыспытын киһи саарбахтаабат. Ол эрээри инники этиллибиттэргэ тирэҕирэн көрөр эбит буоллахха, Батыйа ордук булт тэрилигэр сөп түбэһэр диэн этэр оруннаах. Атын биллэр биилээх сэптэр Батыйа оҥорор үлэтин хотуулаахтык хайдах да кыайан оҥорор кыахтара суоҕа аҥардас быһыыларыгар-таһааларыгар да көстөр. Батас Яков Линдинау суруйуутугар 1771 сыллардаахха Батас Тесак Длина клинка один аршин древка сажень диэн Батас тас муоһунун ойуулаабыт. Бу тылга сөптөөх быһаарыны учуонай Николай Климович Антонов оҥорбута. Кини батас диэни батары ас, вонзить, садить диэҥҥэ тиэрдэр эбит диэн бэлиэтиир. Саха тылын этимологическай тылдьытын ааптара Гаврил Васильевич Попов Николай Климовичтыын сөбүлэһэр. Ол эрээри өссө биир этимологияны биэрэр. Батас диэн былыргы түүр, балтуу, секира, балдуу, топор диэн тылларыгар шы сыһыары сыстан балдуш, онтон батуш, баташ, батас диэн уларыйан үөскээбит буолуон сөп диэн эппит. Гуманитарнай чинчийэр институт лаборана Владимир Попов быһаарыыта. Мин холобур бу билигин эһин үтүө көрдөрөр тэрилим бу батас. Баата бу кыргыз тэрилэ. Ону тоҕо инньэ диигин диэн. Бииринэн, ханнык да батыйа бу өнчөҕө үөстэммэт көрүҥ эрэ бу. Бу кэллэ бу. Бу маннык батыйа кэлин батыйалар биир эмэ батыйа маннык өнчөҕүнэн үөстээх. Уонна ол үөһүн батыйа бу синньигиис ойуу үөстээх бу дьураа курдук көрүҥ эрэ ити. Бу дьураа курдук үөһэ киниэнэ бу эмиэ киэргэлгэ киирэр. Дьэ бу мантан саҕалааннар бу бүтүннүү туруору кэтит игиинээн, синньигэс игиинээн, ыһыынан быһыта сынньаннар бу дьураа боҕону оҥорбуттар. Ону сорохтор сорох чинчийээччилэр этэллэр бу бу батаһы илдьэ сылдьар киһи эптиэ. Бу төһө улахан күүстээх боотур буолара, эбэтэр хаста кыргыска сылдьыспыта, гиннээбитэ барыта манна урук курдук ааҕыллар диэн этэллэр этэ. Сорох кыдьаҕастар эмиэ инньэ диир кыдьаҕастар бааллара эптиэ. Ону мин адьас кырдьыгын ымыйатын дакаастыыр кыаҕым суох. Ол гынан баран бу ахсаана барыта араас-араас буолар. Эпти. Араас-араас буолар, тус-туһунан буолаллар. Онон ити баҕар кырдьык ахсаан уйутуга киириэн сөп. Дьэ бу кыргыз тэрилэ бу батыйа бу батас охсуута сүрдээх нарын. Уонна аалан көрдөхпүнэ, көннөрү батыйа тимиринээҕэр быдан кытаанах. Отой былыргыты 15 үйэҕэ биһиги иккис икки батас 15 көмүгэ көстөн турар. Уон сэттис уон ахсыс үйэҕэ дьэ элбэх дьоннор хаспыттара Иван Дмитриевич Новгородов, Сэһэн Боло, Иван Васильевич Константинов, Анатолий Игнатьевич Гоголев уонна да атыттар. Олор батас көстүбэт, сүтэ хаалар. Уонна 19 үйэ ити, ити биһиэхэ дьон көрүүтэ тураллар, батастар. Ити эмиэ көстөн кэлэр. Араата бу сэрии хэбигэр киирбит быһылаах уонна бобуллар. Бобуллан бара ити 19 үйэҕэ буорахтаах саа тэнийбитин кэннэ маннык сэп куттала суох буолар. Онно эмиэ ити ханнык эрэ эмиэ норуот маастардарыттан чөлүгэр түһэрдэхтэрэ дии. Билигин дьэ бары даҕаны өйдөөтүбүт быһыылаах манна сахалар кэлэллэрин саҕана манна олохтоох норуоттары кытта былыр былыргыттан булкуспут буолуохтаахтар. Инньэ бу маннааҕы олохтоохтортон баар ылыллыбыт үөрэммит тутта үөрэммит тэриллэр булуохтара диэн сабаҕалааһын эмиэ баар. Оттон Федор Федорович Васильев этэринэн бу Тунгус уонна Манчжур норуоттарыгар баар буолуох курдук. Саха сиринээҕи Ярославскай аатынан музейга икки батас көрдөрүүгэ турар. Бу экспонаттары 19 үйэ кэннинээҕи диэн сыаналыыллар. Федор Федорович Васильев тэҥнээһиннэринэн манна майгылыыр сэрии сэбэ түүрдэргэ да монголларга да туттуллубатах диэн бэлиэтиир. Ол эрэн былыргы Япония самурайдарын нагината диэн сэриилэһэр сэптэрэ үкчү саха батаһын курдук моһуоннаах. Оттон нагинатаны сэрии сэптэрин аан дойдутааҕы классификацияларынан алебарда көрүҥэр киллэрэллэр. Батас сэттээх-сэлээннээх илбис иҥмит сэрии сэбэ. Онон билигин былыргы батаһы ылан далбаатаан көрдөрөрү саха сиэринэн аньыыргыы санаатыбыт. Ол оннугар батас инитэ батыйанан эйиэхэ туттуллар ньыматын көрдөрөбүт. Ну вот сейчас покажу вам, как этим оружием можно работать. Это очень хорошее оружие. Многие считают, что оно не приспособлено только для охоты. Ну, потом как такой большой мощный клинок. Я вот не знаю, что этим на охоте, что этим делать большим мощным клинком. Виктор Константинович Субурускай, Боотурдар үгэстэрин үөрэтэр Хоту киин салайааччыта, аатырбыт кыһыл партизан Уот Субурускай сиэнэ. То есть как-то оно на все случаи жизни, видимо, было. Как все копии. Ну, сейчас покажу вам некоторые способы, методы защиты при помощи БТИ. Обратным хватом пришло движение, прошли, полоснули, ударили. Чуть-чуть побыстрее прошло движение. Опа. Движение, движение выше. Оп, по рукам. Туда. Удар по руке, удар сюда, удар сюда. Можно обезоружить. Саха олоҥхолоругар, үһүйээннэригэр өссө саабылаан батас, дурба батас диэн сэрии сэптэрэ бааллара ахтыллан ааһаллар. Ол эрэн инники сэрии сэбин чинчийбит дьоннортон бу туһунан сабаҕалааһыннар эрэ бааллар. Саабылаан батас диэн баар. Бу саабылаан батас диэн эмиэ бу батас көрүҥэ бурдук. Ол гынан баран кини уһун буолар эбит. Кылыска эрэ арыы тиийбэт усталаах буолар. Уонна өссө мин саныахпар кыра кэтэгэр буолуон сөп эбит. Кыра кэтэгэрдээх буолуон сөп. Ити былыргы саабылалары майгыннатар. Истиэп эйгэнтээҕи саабылалары майгыннатар. Саабылаан батас диэн. Ити олоҥхоҕо сүрдээх элбэхтэ ойууланар. Мин саабыла диэн холобур ити тыл нуучча тыла буолбатах. Ити түүрдэр тыллара. Онон саабылаан батас диэн биһи саабылаан сэп-сэбиргэл диэн эмиэ этэллэр эбит. Оччотугар буолуу саабылаан диэн тыл биһиэхэ бэйэбит төрүттэрбит тыллара кэлэллэр. Дурба батас чопчу быһыыта-таһаата маннык диэн өйдөбүл биэрэр кыахпыт суох. Ол эрэн чинчийээччи Николай Аржаков бу курдук сабаҕалыыр. Оттон ити дурба батас диэҥҥэ эмиэ ити биир Чөркөөх батаһа баар уонна ким батаһа баара. Хаабын уруһуйдаабыт архивка көрдөххө. Николай Николаевич Аржаков, кыраайы үөрэтээччи, саха былыргытын чинчийээччи, өбүгэлэрбит сэдэх малларын түмээччи, хомусчут. Бу да би манна чаасына коллекция манна улахан бу чөркөөх батаһа бу дии. Бу туох долгуннуу биилээх. Эпте. Бу хаабыт эмиэ манныкка майгыныы батаһ уруйдаабыт эбит. Эпте. Бу батаста бу дурба батас диниэхтэрин сөп буоллаан. Маны кини хаабыт бөтөҕөлөөх батас диэбит этэ. Уонна бу бу баар дии бии маны батас баллара бу бу дурба батаһы бу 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 биитэ эһэтте уону. Онон олоххо баар буола сылдьыбыт буолуохтарын сөп. Билигин ити кэпсэммит батас Таатта Чөркөөхтөөҕү политическай ссылка музейыгар харалласта. Ол эрэн бу чопчу дурба батас диир өссө да эрдэ.